saking kelompok 4 jagi makdayang praktek wiwakya. Pelung. Sik, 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 sik. Au. Om Swastiastu. Pamirsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang Gék Lantang lan semeton titiang Gék Bawak ring acara Orti Pelung Bali. Sané mangkin titiang jagi nyarengin Ida Dané pamirsa sareng sinamian kirang langkung 5 menit ring acara Orti Pelung Bali. Inggih, galahé mangkin rahina Buda wuku tulu pinanggal 14 Agustus 2024, mungguhin orti sané katur ring pawiwahan Mahalina sareng Reski Jeffrey Ana. Om Swastiastu. Tiang Utami sampun ring tengah acara, mangkin tiang jagi mataken ring newcomer. Dimulai dari Rizky Jeffriana, bagaimana persiapan Rizky dari pertunangan sampai hari ini? Baik, kami untuk persiapan dari awal pertunangan sampai hari ini, kami sudah mempersiapkan banyak hal, dari make up, dekorasi, makanan prasmanan, dan lain-lain. Oke, terima kasih, Ki. Selanjutnya, saya akan bertanya dengan Gék Lina. Bagaimana perasaannya, Gék Lina? Yéning uli tiang, sané paling berat singgih punika waktu ngrerestu. Sampun iwang tiang lan Diki nika matembok teges santukan malianan agama, nanging sampai rahina mangkin wénten masih resep. Inggih, suksma untuk Iki dengan Gék Lina, ring new couple niki. Asapuniki tiang prasida nyombiahang kawéntenan mriki, inggih antuk galah tiang waliang sareng pangénter acara. Inggih, suksma antuk laporannyané. Inggih pamiarsa, sadurung titiang nglanturang ortinyané lakar wénten jeda pawiwara punika. Sampunang mati margi. Ih, jelas nih. Coba sik nih. Eh, sampai video sing orang-orang. Engké rasané, Jon? Ya saja. Nah, semeton, lu nawang. Maka engké maka ada, Jon. Bentuk nih, tekstur nih, bubut nih. Nah, pokoknya, Jon, beda memang aja keripik bius saja nih, berbagai rasa aja, berbagai cara. Dibuka, langsung dicaplok. Oh, Jon. Jogan salah sini. Di Indomaret ada, di Alfamart ada, di Aroma ada. Nih yang di Aroma beli. Oh, betul. Eh, suud, Mam. Yang lah nih, awak begede, bé, gede nane. Eh, apa sih? Nah, semeton, ingetan beli nah, jeg pasti jalan. Inggih, malih-malih. Orti, titiang nglanturang ortinyané. Inggih, sané mangkin sampun wénten semeton titiang Utawi sané sampun sayaga ring genah acara jagi pacang nguningayang kawéntenan ring drika. Inggih, dur antuk galah dur sang. Om Swastiastu. Kembali lagi dengan tiang Utawi, sampun ring genah acara. Sané mangkin titiang sampun sareng Pak Suleh lan Gék Delima. Jadi tiang jagi mataken ring Pak Suleh, bagaimana perasaannya melihat anak sulungnya sudah menikah dengan Gék Lina yang menyanyi, yang sudah dikenal di Indonesia dengan lagu-lagu yang disukai oleh banyak orang. Inggih, jadi kita siap dari saya masuk-masukan. Kan pianak sané piara punya sampun jalanan hidup banyak. Inggih, semua untuk Pak Suleh, selamat ya. Ya, jadi Mas Suleh, bagaimana perasaannya melihat papanya sedang menikah? Karena dulu kecil sering main bersama dan bermain bersama. Jadi saya Iya. Inggih, semua untuk Pak Suleh. Ayo, semuanya tidak ada. Inggih, galah. Pamiarsa, orti wau punika sapamuput acara rahina mangkin. Suksma sareng timpal-timpal sané sampun mamiarsayang Orti Belog. Tiang Gék Bawak lan semeton tiang. Tiang Gék Lantang. Lan mengucapkan suksma lan parama santi. Om Santi, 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 Om.